Kardom don marli. Neli isi a-videos ketheklong pen hedi manghuhak asonsi theklong. Nanglitum pu same asapso langpon ik chom tha a-videos abang. Abang. আমি যিকোনো সমস্যা আমি আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিম বুলি মই আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো। সকলো জাতি, জনগোষ্ঠী, দল সংগঠন আৰু লগতে জ্যেষ্ঠ সকলৰ লগত পৰামৰ্শ দিম। তেখেতসকলৰ লগত মই আলাপ আলোচনা কৰি সমস্যাবিলাকক যিমান পাৰো সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিবৰ কাৰণে মই চেষ্টা কৰিম বুলি মই আজি আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো। আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে এক্স EM ৰেমচিং বে ডাঙৰীয়া আছে এই কপিলী সমষ্টিৰ পৰা, আগতে EMও হৈছে। ইয়াত সকলো জাতি জ্যেষ্ঠসকলৰ আছে, মোৰ দাদাবিলাকৰ আছে, মোৰ বাইদেউবিলাক আছে, যিটো নেকি আপোনালোকে মৰম দিছে, আশীৰ্বাদ দিছে, সেই মৰম আশীৰ্বাদটো মই তেজ থকালৈকে, মই সেই পৃথিৱী ময়ো থকালৈকে, নমৰালৈকে আপোনালোকৰ লগতে মই সদায় আছো। আপোনালোকৰ বিপদ আপদ যিমান পাৰো মই থিয় হৈ আৰু সহায় সহায়তা কৰিবৰ কাৰণে মই আপোনালোকক চেষ্টা কৰিম। ভাল লাগে ইয়াত আপোনালোকে আহিছে। মই আপোনালোকক যে ইলেকশ্যনৰ পিছত 2 মাহৰ ভিতৰত প্ৰত্যেক পলিং ষ্টেচন আহিম। প্ৰত্যেক পলিং ষ্টেচনত মই অফিচাৰ্ছবিলাক আহিব, মই কাউন্সিলৰ যিমানখিনি টিম আছে, সেই টিমক এতিয়াও মই CM হৈ আছো। MLA যদি আপোনালোকে বনাবনে নবনায়? তাৰপিছত মই গোটেই টিমটো আনি কোনোবা খোৱা পানীৰ অভাৱ, ৰাস্তাৰ অভাৱ, যে কমিউনিটি হল লাগে, বিবাহ ভৱন লাগে, ডিমাচা ভৱন লাগে, গোৰ্খা ভৱন লাগে, সেই গোটেইখিনি মন্দিৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি মই ৰংকেল চেট লগাই মই বনাই দিম বুলি মই আজি আপোনালোকক মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো। আমি এনেধৰণৰ আমি কাম কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। So videos ketheklong rat atum kopisi aning kamathalo? Nanglitum neliphan nangpachini ik tha. Ilitum ko-an lone lahai akingsang atum aphan kiplungji pu kabor-i. Kachesong atum pu same apran same damlonglo lapen ke ilitum avi aphi kami bulo. Lapen ke along along kachingvai pu same dolo, labangso akingsang atum aphan kiplungji pu. Bonsitame ilitum a-CM abang, hala ilitum kiplungvekji alongle along damsi mondir along puja kakuri abang tirthula. Nangli pu same theklonglo, neli pu same theklonglo. Lapen ke hala CM lam kaningje athe tin hala Pawan Kumar abang pu same ari pak kachardep dun abang pamit mepin pangreng prop an. Lapen ke hadak komat masi kedo ma pulote nanglitum theklonglo, ilitum Kopili homosti pen Rina Terangpi pu same dolo hadak. Alangli pu same kekan ekdom arong aje. To chok lake ning karong ning kangsam pensi alangliphan kangthum karnelo. Sitame ilitum ladak kananghu dam meme alam ke lapu helo. Ilitum kiplungji mate dak pen katharleji pu akingsang aso aphan alangli isi hini lamchak pite kangthulilo. Halaso ahut alangli kaningje ke lake nangli rat atum ta thekdaklo. Nanglitum matha nangne, nangtum matha nangne, ne CM dote ke pu. Alangli lapuson alam kaningje, non la election nangkelelo ma aphan vote achopahaiji aphan chot athak ene temporary kaningje chotlo ne, mate alangli ahokpet aning arlo kamatha alam nangkaningjelo ne, abang neli ta chinine, nanglitum chini ma neliphan nangpachini ik tha. Manghu meme lapen ke matha ta meme don marli atum. Ilitum ladak pen katharleji pu hangkong lapen kachesong dode sangselo. Sitame alangli katharleji amen masi ave lapen ke ang aso atum aphan alangli lamchak apaksi pitekang. Nanglitum pu ala theklonglo, neli pu same theklonglo. To chok labang thangthelo hetom. Alangliphan kanghon pen mate kachinghon pen kangthum karne Kopili homosti lo mesenlo lapen itum ta ning samdunlo. Sitame halabangso akangthum karne along pu same itum Karbi atum kompik. Nanglitum hala kangthum karne ahut motorcycle kapachejeng ahut same nanglitum lang ik chom tha labangso videos. Tumi nomination pidet pen pini Kopili constituency angkang along vanglo, Jirui Tiniali pen chenglok, Phelangpi, Rilu, Jengkha, lapen ke Kheroni Chariali, lapen Kheroni, lapen dak Forest Pujaram, monit atum neliphan kedeng karcho aning karong kachipi, lason atum theklonglo, bang 2000 bak do, abangphu bangphi atum pini. theklonglo. La gari kapachejeng pusitame Karbi atum kompik bang kingsang atumsi, kingsang aso atumsi nangchejengthip lapen lam kaningje thu ke kingsang atumsi pathakdet lapen thu ke ari kachardep ta pangreng prop, kopine bom ke-ap mate Diwali hu bom kapachingdar asonsi pangreng prop a. Ahir kangtangnei ke Pawan Kumar helo. Pawan Kumar hala CM lam kethan ahut sitame Pawan Kumar abang kapalamsodunlo. Dak ha nangphan la-an ning kachethe pin la-an nangchetong. Laso lam kethan kapalamsolok CM aphan. Ma hala ilitum CM abang ke kopi dong achitin nelitum chinidetlo he. Sitame hala dak ke alangli kipu ke neliphan kangthum angkarni Kopili homosti along pu ning chingsam-olo pulo. Nelitum pusitame ning chingsamdunlo laso ateng ke kachingthum karni. Sitame alangli hadak kangthum karni along kaningje tekang abang isi hini kingsang aso atum aphan kechak tekang asonsi dokok. Lapen ke jahak social media atum pusitame mate Facebook, YouTube along pusitame alangliphan isi hini comment dolo. Mesen a-comment ta dolo, henodak a-comment ta dolo, mate junodak a-comment sitame dolo. Halahai apot mathadamlo pute ahok. Nanglitum pusitame theklonglo, neli pusitame theklonglo. To la athak temporary aphan chot alangli chepaklang dam chot. Election chepahaiji aphan chot pu thang alam ave ajat alam chak me pachechak tekang nang. Sitame labangso alam chak alangli akai dengpi mate aning aklo abang thapthedet nangji. Alangli ene temporary aphansi alangli hadak lam chak pi tekang chot ni. Lahai alam chak kipi pen alangli hadak kam abang klemdamdedet nangji. Lasonlo pute alanglitum aphan ke kiplung unji ali dam asi damdelo. Non la Pawan Kumar abang thang la aphi kevidun kri alilo. Thang le la ari kachardep pangrengdun prap alilo. La ladak pen kosonsi la VGR, BGR alongle katharleledet mate kapatharle longledetji ma, lason akam keklemsi alangli aphi kevidun kri lapen aphi kedun bon. Lapen ke hala ari pak kachardep abang pangreng prup, prup, prup anpinlo don marli atum. Nanglitum sitame munthi amtha, lapen ke theklong an sitame lason angselo. Lasi to labang thang alam avelo to, alangli hadak lam chak pi tekanglo, chingki chethan tekang damlo. La ene athak chepaklang aphan chot pu ta chot thang alam avelo. Sitame alangli ahokpet abang pi tekang nangne don marli atum. Lahelo. Lason nangsi pi tekanglo pulote ilitum Karbi akhei ke kanahok thepik. Mo la election jutdet abang kopi dong keklanglo ne. Nangli sitame chinine, neli sitame chinine. To ako non isi video si langpon ik thunang hala. Methang nelitum abang ke isi aniti niyom pensi nelitum kedam, isi principle nelitum ta principle do. Ladak ke, kene ticket kehang abang ke anuttin ta a-right do. Lasi neli ta kehanglo, aro nanglitum an aphan sita ladak ke nelitum Bharatiya Janata Party along ke kadokave aphan ta most welcome do nelitum ke. Lasi akene ke neli ahin pen haidetlo pulote neli ke un-an jakong chipipo, lapen ke ilitum Karbi Anglong ba Diphu, Karbi Anglong pude kali, Diphu pude kalilo, Karbi Anglong arat atum an aphan ta neli ahin pen isi kene ilitum dak kene kachinghon nei Autonomous Council CEM Doctor Himanta Biswa Sarma sir. Alangli Karbi Anglong a-media atum along le lam kaningje oklem hur an lapen ke ade na pachon thekthe ade klem-et an pulote mo hala India Prime Minister along kosonlo alangli lam kethan thekpo. Nanglitum munthi amtha don marli atum. Dak helo atum kamunthi nangpo. Asi tin alam kaningje anta kine pine, henten, kiba kibi jo. Lasonsi alangli ningjepo. Alangli ahokpet rat aphan nangkachesongpi mate alangli ahokpet kardap thipji. Lam kaningje abang alangli vai dak nangji lapen ke alangli therak re phere re ningje dak dak ningje ak ak nangji. Lake neli lake pu alam kali don marli atum, nanglitum sitame theklong pronglo. Non malom laso bangso videos mate alangli lam kaningje ba penang an viral lapen ke kisuman atum me kangnek aharmi pusitame bonai ponlo. Lapen theklong nanglitum an pusitame asitin a-Facebook along mate asitin a-videos along sitame alangliphan kangnek aharmi sitame thap ponlo. Theklonglo neli sita nangli pusitame. Ingnek meme chenam, ako ingnekji kadokave atum pusitame. Alangli athe tin asitin alam kaningje ta pine hala, kiba di, jo, lasonsi ningje pon alangli. Nanglitum sitame theklonglo. Lam kaningjeji alangli inut arleng kethe jongsi cheman pameji Karbi Anglong akesung pen karjapji pute alangli lam kaningje abang jumesen jumesen ningje pon nangji lapen lam kaningje abang vai dak vai dak nangji don marli atum. Ilitum ke kedamtang ahut pusitame lasonlo nangkehaipi atum akethe atum. ha avive vive akam si keklem, nangli sitame theklonglo, neli pusitame theklonglo, ako non pusitame ilitum aphan nangkarjapji abangphu bangphi atum pusitame itum theklonglo, ko-an tong akam keklem keme ponsen pone kahai no dak pone mo lake apor si itum aphan nangthan pon, mo la election jutdet pen hai-et apor si ilitum aphan nangthan ponpo ton marli atum, mo apor ilitum chonghong ponlone. Lam kaningje ke madu atum sitame kelet kedo, kelet le atum madu ta ave. Sitame athe tin amat kelet bote chelang chelangno dak, lapen karju mata arjuno dak. Lapen ke komatne atum me bang nangkangne kun choi ason dokok. Jan itum kachipu ba thang la ave. Karbi pen behere atum belek ajati akingsang aso atum ta Karbi alam thekpikpik, ladak inut banghini atum ladak nangpudunpo. Lam ningje ingkevai ave alangli, jo ladak si alangliphan dak puponpo lasi. Madu akethe keding atum punon di lam kaningje abang strong pik nang, alanglitum strong pik nangji, ningje dakdak ningje phunphun nangji. English punon, Assamese punon, Hindi punon, alangtum varjat ne kachingki kachethan. Anlo pulote alanglitum nahok le dodam sitame therak re pherere lo. Lapen di nahok a meeting, amei meeting along pusitame alangli lam kaningje monit mate rat atum aning dokpo, don marli atum. Non ke itum nanglitum ta theklonglo, neli sitame theklonglo, kine, kine, kene, enten, henten, em, em, jo lapu-an si pajutkok. Kopi alam ta alangli kaningje ne, nangli ta chinine, neli ta chinine. Ma lapu-an ma pajutkoklo. Ma, pu komat. Karju atum abang ta ingtonkoklo, hala kethan atum abang ta ingtonkoklo. Amat chinidetlo, alangli kopi alam ne rat athengno kaningje kangtung, mate rat atum aphan kapachini kangtung, nangli sitame chinidetlo, neli sitame chinidetlo. En kine pu-an ma ington.